Ауааԥсыра инырхуа афымца лашара ахәԥса зыԥхьаӡо амаругақәа рықәыргыларазы ақәҵара рыдыркылеит 1989 шықәса рзы, аха усҟан уи иқәзыргылаз ауааԥсыра рхыԥхьаӡара маҷын. Иахьа уажәраанӡагьы ус еиԥш иҟоу амаругақәа ззықәгылам рацәаҩуп. Афымца лашара ахәԥса зыԥхьаӡо амаругақәа ззықәгылам ауааԥсыра ахәԥса ршәоит ирзаԥҵәо акиловатт ала, мызкы уи 400 мааҭ артуеит. Аха еилкамкәа иаанхоит мызкы ҭыӡҭыԥк заҟа киловатт афымца лашара ахы ианархәаз. Ас еиԥш иҟоу аилыбамкаара ҟамларц азы иаарласны аҩнаҭацыԥхьаӡа афымца лашара зыԥхьаӡо амаругақәа рықәыргылара ауааԥсыра ирыдҵахоит, иҳәеит Аԥсны Амшын Еиқәа афымцамч иаҵанакуа афымцаҭира аҟәша аиҳабы Инал Лазба. Иара иажәақәа рыла, иахьатәи аамҭазы уи зыда ԥсыхәа ыҟам, акы акәны иаанхоит. Афымцамч зхы иазырхәо абонент имазароуп аԥхьаӡагатә априбор. Убри имамзар, ҳара ишьақәҳаргылоит аамҭа, убри аамҭа иалагӡаны абри априбор иқәиргылароуп. Афымца зыԥхьаӡо априборқәа ауаҩы ианимоу, иаҳа аекономиа дашьҭалоит. Априборқәа анимам, аекономиа дазхәыцӡом, ишиҭаху ихы иаирхәоит афымцамч. Инал Лазба иажәақәа рыла, аусурақәа хацыркхоит ақалақьқәа рыла. Ҳара ҳхықәкы афымца лашара аиҷаҳара ауп, ус еиԥш иҟоу амаругақәа ҩнаҭацыԥхьаӡа ианықәыргылаха, ауааԥсырагьы афымца лашара еиҷаҳаны рхы иадырхәо иалагоит. Иара убри алагьы афымца еихшарҭақәа русура еиҳа иармариоит, имаҷхоит афымцамч иаиоуа ақәыӷәӷәарагьы, иҳәеит Лазба. Абонент асчиотчик змоу, иаҳҳәап, шаҟа ихы иаирхәоз убриаҟара ишәоит, асчиотчик змам 1000 киловатт ишәоит. Уи хәыҷык ииашаӡам, избанзар уи 1000 киловатт ихы иаирхәар ҟалоит, еиҵаны иаирхәар ҟалоит, еиҳаны иаирхәар ҟалоит, ҳара иҳаздырӡом. Убри аҟынтә еиҳа ииашахоит доусы иаирхәаз ала, шаҟа иаирхәаз убриаҟара ашәара. Убри ҳара ҳадгылоит, насгьы иҳарҽеир ҳҭахуп, азакәан ишаҳәо ала, ииашоу аԥхьаӡара. Иахьазы Аҟәа ақалақь аҩныҵҟа иқәыргылоу афымца зыԥхьаӡо амаругақәа маҷым. Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа афымца ашьаҟақәа рҿы ақәыргылара иаҿуп иҷыдоу аԥхьаӡаратә маругақәа. Урҭ акомпиутер иамадоуп, убри аҟынтә аԥара зымшәаз ауааԥсыра афымца рымаххоит иаразнак. Макьаназы ас еиԥш иҟоу амаругақәа ахьықәыргылоу аҭыԥқәа маҷуп. Афымцаҭира аҟәша аиҳабы Инал Лазба иажәақәа рыла, ауааԥсыра инырхыз афымца лашара зыԥхьаӡо амаруга ықәзмыргылаз, алашара ахәԥса даҽакала иддыршәо иалагоит. Ииашоу аԥхьаӡара уи иаанагоит, абонент аԥхьаӡагатә прибор имамзар, аҩны изҭагылоу афымца приборқәа зегьы иааидкыланы 24 сааҭи 30 мши ԥхьаӡаны убриаҟара, убри иахьӡуп по установленной мощности ҳәа, азакәан ишаҳәо ала, убас иҳаԥхьаӡалоит. Аха абри аҩыза асистема еиҳа иашоуп, избанзар уигьы ҳара нас иаҳԥхьаӡалоит асчиотчик иқәиргылаанӡа. Асчиотчик иқәиргылар, нас ихы иаирхәаз убри ишәалоит. Ақалақь ҳахьналс-аалсыз иаҳбеит аҩнқәа рҿы алашара зыԥхьаӡо амаругақәа шықәыргылаз. Ауааԥсыра ракәзар, аҭыхра мап ҳцәыркит, аха ус ажәала ирҳәеит, алашара зыԥхьаӡо амаруга ала ахәԥса ашәара шырзымарио. Ауаҩы аԥара зхишәаауа идыруеит, рҳәон дара. Фатима Гергеԥҳа, Саид Агәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра.